Haino hai koktwma kasui phaikha thangnai horni Kanchenjunga Express malkhung kologo 30,000 ni sai ordek ganja manjakha hwnwi. Phiyaba naimwthang bodolrok khoroksano phano romwi manliya hwnwibo koktwmao sawi mankha. A salo Kanchenjunga Express malkhung kolok Siliguri ni simi Sabroom Udaipur station o borok ongkhorna jorao huijak koktwma manwi kainwi bag o mokol kwlaikha mungsaswk manwi hamya tongano hwnwi. Udaipur GRP habanokni naimwthang 169 battalion naimwthangrok kubui kubuino bag naiwi manjakha 3 kg ganja kwran. Aboni yagulo Radhakishore naimwthang habanogo twi phaikha ganja kwran. Haiphano o ganja kwran baniya khainairokno romwi manliya hwnwi koktwmao sawi mankha. Tabuk swngmung lukurokni Radhakishorepur habanokni naimwthang tei 169 BSF rok romwi da mano o ganja baniya khlainairokno. আমি এবং বিএসএফ যখন স্টেশনে নিয়ে পৌঁছলাম, তখন একটা সন্দেহজনক ব্যাগ দেখতে পাই। তারপর ব্যাগটি খুলে 3 কেজি গাঁজা পাই। আচ্ছা, কত হবে বাজার মূল্য? মূল্য 15 হবে। কারা পেয়েছিল প্রথম? কি আপনারা পেয়েছেন নাকি বিএসএফ? আমরা একসাথে ছিলাম। কার কাছ থেকে পেয়েছিলেন? না, রূপপানি। কিভাবে পেলেন সেটা তাহলে? তো সার্চিংয়ে তো গেলাম, আমরা তো প্রত্যেক ট্রেন সার্চিং করি। আচ্ছা। তো সার্চিং করতে গেলাম, গাঁজার ব্যাগটি পেলাম। ট্রেনটা কি লোকাল ছিল, আগরতলা উদয়পুর ট্রেন নাকি? এটা কাঞ্চনজঙ্ঘা। আচ্ছা, এক্সপ্রেস করে এসেছিলেন। যাত্রীবাহী কোনো এখান থেকে পেয়েছেন? না। কামরা থেকে তো পেয়েছেন নাকি? কামরা থেকে। আচ্ছা, এখন কি আর কি, কোন কোন ধারায় কি মামলা নিচ্ছেন কোনো বিষয়ে? না, না, এটা 105 এর রিপোর্ট যাবে। আচ্ছা, এতটুকুই।